Bei dëse Biller wësse mer, et ass Rentréeszäit. De Summer geet lues an awer sécher op en Enn. A wéi an de vergaangene Joren huet sech um Buergermeeschterdag och den Député-maire Gilles Roth an den Déngscht vun der Allgemengheet beginn. Seng Pai allerdéngs, souwéi och déi vu senge Buergermeeschterkolleegen, geet integral un d'Rout Kräiz. E wonnerschéine gudden Owend. Et ass nees esou wäit, de Summer ass eriwwer an MaTV start an eng nei Saison. Haut huet fir dausende vu Schüler nees d'Schoul ugefaangen. An dat och zu Mamer an zu Capellen. Awer als éischt weise mir iech ewéi üblech e puer Bäitreeg vu virun der Vakanz. Dozou gehéieren d'Diplomiwwerreechung vun de Konschtatelieren an d'Sproochecoursen an der Gemeng Mamer. Ech begréissen Iech am Numm vum Schäfferot ganz häerzlech op eis Diplomiwwerreechung haut den Owend vun de Coursen vun der Kulturkommissioun a vun der Auslännerkommissioun. Dir gesitt de Kader, an deem mer et maachen. Et ass déi zweet Kéier, dass mer dat maachen, wou mer eng ganz Rei Skulpturen an aner Wierker hunn, déi vun de Leit selwer hiergestallt gi sinn, déi an eise verschiddene Course waren. Ech fannen, dass dat méi e flotte Cachet ass, wéi dat einfach esou hei am Sall ze maachen. An ech soen all de Leit e ganz grouse Merci, déi bereet waren, hir Saachen heihinner ze bréngen. Mir hate ronn 130 Leit, déi dëst Joer an d'Coursen ageschriwwe ware vun der Kulturkommissioun a vun der Integratiounskommissioun, vun der Auslännerkommissioun. Dat ass e Chiffer, wann een dee vergläicht mat deene Jore virdrun, da gesäit een, dass dee konstant an d'Luucht geet. Dat geet e bëssen en parallèle mat der Entwécklung vun der Uertschaft, vun de Leit, déi bei eis an d'Gemeng kommen. Dir wësst, dass mer iwwer déi lescht Joren eng ganz Rei nei Matbierger bei eis an der Gemeng konnte begréissen. Mir hunn traditionell eis Sproochecoursen, déi organiséiert ginn. Italienesch, Spuenesch an Englesch, dat op verschiddenen Niveauen. All Joer natierlech eis Lëtzebuerger Coursen, wat ganz wichteg Coursen sinn, wou mer och gesinn, dass sech ëmmer méi Leit aschreiwen. Mir hu ronn 48 Prozent Net-Lëtzebuerger bei eis an der Gemeng wunnen a mir sinn natierlech extrem frou, wann d'Net-Lëtzebuerger Matbierger déi Coursen do suivéieren. Et ass méi einfach fir Kontakt ze kréien, wann een e bëssen der Lëtzebuerger Sprooch mächteg ass. Mir hu ganz vill Net-Lëtzebuerger, déi an deene verschiddene Veräiner engagéiert sinn. Och do ass et méi einfach Kontakt ze kréien. Mee mir wëssen och deen Effort, deen d'Net-Lëtzebuerger maache fir eng Sprooch ze léieren, dee wësse mer och ze schätzen. Dat ass net evident. D'Kanner, déi léieren dat am Spillen, an der Maison Relais, am Précoce, mat de Kollegen op der Spillplaz. Mee fir en Erwuessenen, deen owes heem kënnt vu senger Aarbecht, dee midd däerf sënn, wann en de ganzen Dag geschafft huet, fir dann nach den Effort ze maachen, esou e Cours ze maachen, Dat wësse mer schonn ze schätzen. An dann nieft eise Sproochecoursen hu mer dann traditionell bei dëser Diplomiwwerreechung, an dat gesitt Der eben un de Skulpturen, déi ausgestallt sinn, och eis verschidde Konschtatelieren, déi mer iwwert d'Joer organiséiert hunn. Dat sinn eis Skulpturatelieren, Atelier, eis Aquarellsateliere, Peinture, verschidden Zorten, e puer nei Atelieren, déi mer am Laf vun dësem Joer organiséiert hunn. Ech wéilt zum Ofschloss, an ier mer zu der Diplomiwwerreechung kommen, Dem Christian Hames e ganz grousse Merci soen, wat fir d'Kulturkommissioun d'Koordinatioun vun de Course mécht a se och organiséiert. Dat ass mat ville Paperasse verbonnen, dat ass net ëmmer evident. Ech giff dem Roland Trausch an dem Georges Neuen e grousse Merci soe fir d'Course vun der Auslännerkommissioun, déi si all Joers gutt organiséieren. An da giff ech deene verschiddene Chargéen, déi gehollef hunn, déi Ausstellung hei opzeriichten, dat war de Kingsley, mengen ech, de Kingsley Orvara, wann ech mech net ieren, d'Lidia Markiewicz, d'Anne Melon an awer och dem Micheline Schmit e ganz grousse Merci soen, datt si dobäi gehollef hunn. Fir déi Leit, déi d'Joer iwwer an engem Veräin hiert Bescht ginn. An dat als Benevole, dat heescht op fräiwëlleger Basis, maachen d'Gemeng an de Schäfferot all Joers e Fest. An dono gi mir op d'Fête des Nations. Zweete Juli hei zu Mamer, 39 Grad an um Rendez-vous 260 Invitéeën mat op der Ziedel vum Menü Prince Orloff. Ech weess, dat ass net de passende Menü fir op dësem waarme Summerdag, mee et ass awer e klenge Merci, deen d'Gemeng mécht deene ville fläissegen Hänn, déi Joraus, Joran an eiser Gemeng d'Veräiner um Liewen halen, dat soziaalt, dat kulturellt a virun allem och dat sportlecht Liewen an der Aktivitéit halen. Mir hu wuel flott Infrastrukture bei eis an der Gemeng, mee déi Infrastrukture mussen och mat Liewe gefëllt ginn, fir dass déi 8.700 Leit, déi mer mëttlerweil bei eis hunn, och dat néidegt Wuelgefill verspieren. Ech mengen, dat hunn si, eis Biergerinnen a Bierger, an déi, déi dofir suergen, déi vill, déi am Benevolat zoustänneg sinn, sief dat sozial, sief dat bei der Jugend, sief dat am Sport, an der Kultur an op allen anere Pläng, deene soe mer haut Merci. An als Buergermeeschter sinn ech houfreg dodropper. Ech hunn de Mëtten menge Kollegen an der Chamber gezielt, dass Prince Orloff op dem Menü wier. Du hunn se gesot, Jo, dann häss dech vergraff. Mee kee wousst, dass och bei eis kënnt op den zweete Juli bal 8, 39 Grad ginn. Mee mat engem gudde kale Rosé, mat Béier, mat Waasser, mat Cola an allem drum und dran, mengen ech, hu mer nach e flotten Owend virun eis. Village au fond de la vallée, loin des chemins, loin des humains, voici après 19 années, pardonnez-moi le Jean-François. Mir hunn dann eigentlech den Ofschloss vun all de Fester, déi mer esou am Summer an eisem groussen Zelt hunn, dat mer all Joer ronderëm Nationalfeierdag, déi Woche virdrun an déi Wochen dono hei op der Place de l'Indépendance zu Mamer opriichten. An dat hu mer traditionell all Joer mat der Fête des Nations. D'Fête des Nations, dat ass e Verbund vu verschiddene Veräiner, vun de Parveräiner bei eis aus der Gemeng, déi am Joer 2000 ugefaangen hunn, déi verschidden Nationalitéiten, déi verschidden Natiounen, déi mer an eiser Gemeng hunn, an där hu mer der mëttlerweil ganz vill bei eis an der Gemeng, mir hu ronn 47 Prozent Net-Lëtzebuerger bei eis an der Gemeng wunnen, dass mer déi uschreiwen, fir e speziellen Dag ze maachen, wou déi verschidden Natiounen d'Méiglechkeeten hunn, hir Spezialitéiten aus hirem Land, sief dat kulinarescher oder anerer, ze presentéieren. Dat huet all Joers e gewëssene Succès. Mir hunn all Joers eng Dosen bis 14 Stänn, déi mer esou kënne maachen. Dat kënnt bei de Leit eigentlech relativ gutt un. Dat ass e bësselchen eppes aneschters. A cerise sur le gâteau, dat Ganzt, dat ass och nach den Erléis, dat ass fir e gudden Zweck. An dofir si mer all Joers frou, déi Fête des Nations hei zu Mamer kënnen ze organiséieren, wou mer dann alleguerten déi verschidden Natiounen an Nationalitéiten, déi mer bei eis an der Gemeng wunnen, wou mer déi kënnen zesummeféieren, fir e flott Fest zesummen ze feieren. ass e feste Bestanddeel, Fräizäitnomëtteger an der Gemeng Mamer. An dat ëmmer an den éischte Woche vun der grousser Vakanz. MaTV war op der Ofschlossfeier mat derbäi. An dofir wëlle mir och dëst Joer nees e grousse Merci ausschwätzen un den Här Buergmeeschter Roth, un d'Schäffen, un de Gemengerot, un d'ganz Ekipp vum CIPA, un de Serge Lafontaine, deen eis och dëst Joer nees mat an d'Schwamme begleet huet, un de Service Technique, deen eis all Joers nees heihinner d'Bün an d'Zelter opriichte kënnt, un de Pascal Müller a seng Ekipp vum Kinneksbond, un d'ganz Ekipp aus der Maison Relais, Un eis Monitricen a Moniteuren, déi och dëst Joer nees während deenen zwou Wochen eng super Aarbecht geleescht hunn. An ech mengen, dee gréisste Merci, dee gëllt eise Kanner, well ouni si wieren d'Fräizäitnomëtteger net dat, wat se wieren. Merci. Was für ein Gedanke kommt mir in den Sinn, macht mich froh, dass ich so lebendig bin. Was für ein Gedanke kommt mir in den Sinn, macht mich froh, dass ich so lebendig bin. What a spirit feeling springing round my head Makes me feel glad that I'm not dead What a spirit feeling springing round my head Makes me feel glad that I'm not dead. Ech soen Iech dann och villmools Merci, dass Der haut drop gehalen hutt, fir mat Äre Kanner zesummen den Ofschloss vun dëse Fräizäitnomëtteger ze maachen. Et ass virdru gesot ginn, fir d'véierandrëssegst ass et, dass Fräizäitnomëtteger hei an der Gemeng Mamer organiséiert ginn. Dat huet och seng Evolutioun kannt. Am Ufank war dat méi spartanesch. Dat huet ons Familljekommissioun seinerzeit nach organiséiert mat de Jugendlechen, déi de Moniteur-Stage gemaach hunn. Dunn hu mer dat no deene gudden Experienze lues a lues an d'Hand vun der Maison Relais hei zu Mamer ginn. An Dir wësst, dass déi Maison Relais, ech menge mat där kënne mer eis weise loossen, all Kand, dat zu Mamer méi wéi 3 Joer huet, dat huet eng Plaz an der Maison Relais, an dat ëmmerhi bei enger Populatioun vu mëttlerweil iwwert 8.800 Leit. De Rescht wëllt ech soen, dass et fir de Schäfferot ëmmer flott ass, dass wann iwwer 300 Kanner a Fräizäitnomëtteger ginn, an dass dat gutt encadréiert war. Dofir soen ech virun allem Merci. An dofir halen ech och elo op, de Verantwortleche vun der Maison Relais, déi och net nëmmen zu Mamer, mee och d'Maison Relais vun der Kap wäerte bedreiwen, awer virun allem och eise Monitoren. Dat si Jonker aus eiser Gemeng, déi eng Stage hunn, déi eng Formatioun hunn. Si waren iwwert 40 un der Zuel. A mir hu gëschter de Bilan gezunn. Mir hunn iwwert déi Summerméint hu mer bei der Gemeng net manner, Haalt Iech gutt un, wéi 127 Jonker, déi wäerten eng Aarbecht hunn. am Niveau vun der Studentenaarbecht. Dat heescht, dass net jiddwereen e Mount, mee jiddweree kritt maximum 14 Deeg, wou e schaffe kann, mee gëtt awer do zum Mindestloun bezuelt. An ech mengen, och do kënne mer eis weise loossen, an dat ass en Ufank fir déi Jonk, dass se de Bezuch hunn zu hirer Gemeng, mee och zu der Beruffswelt. An ech mengen, dofir hu mer och do e gudde Schrëtt gemaach. Dat gesot, léif Elteren, léif Kanner, ier Der elo de Fräizäitprogramm hei presentéiert kritt, wënschen ech Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot op dësem Enn-Juli-Dag all dat Bescht. Gitt elo gutt an d'Vakanz, erhuelt Iech gutt an de 15 September wäerte mer eis alleguerten erëmgesinn bei der Rentrée. Liewen a Schaffen an der Gemeng. Haut stellt eis de Roger Negri den neie Schoulcampus op der Kap vir. An dono gi mer op den zweeten Nuetsmoart. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, wann Dir déi Biller hei fir d'éischt gesitt, de 15 September, dann ass déi nei Schoul hei op der Kap a Betrib fir d'Kanner Vu Capellen an Holzem. Am Ganzen hu mer 18 Klassesäll mat enger Maison relais. Déi deelt sech op, wann ech dat nach an den alen Terme ka soen, zwee Précoce-Säll, véier Spillschoulssäll an dann 12 Primärssäll. Dat deelt sech jo dann op an déi Cyclen vun 0 bis 4. Als éischt hu mer awer schonn am August déi nei Maison op der Kap a Betrib geholl an déi gi mer eis elo mol kuerz ukucken. Gudde Moien, hei sidd der an der neier Maison Relais, wou d'Kanner schonn am gaang sinn ze spillen. Hei ass dann déi éischt Spillplaz vun zwou, déi mer hunn, fir déi méi kleng Kanner. Dir gesitt, dat ass alles fäerdeg. An dann hei niewendrun hu mer en Daach gemaach, wou d'Sécherheetsdiere sinn, fir aus der Kichen ze kommen. An dat hu mer missen akleeden, fir dass d'Kanner net do kënnen eroffalen. Wéi gesot, 14 Deeg virdru, wou mer déi Opnamen hei opmaachen, gesitt Der, dass och schonn alles équipéiert ass. Dofir gi mer eis ganz einfach emol ee Klassesall ukucken. D'accord. Hei ass dann déi aner Säit vum Gebai, déi zweet Spillplaz fir déi méi grouss Kanner. Hei si mer da vun der Entrée vum Cycle I, dat heescht déi fréier Schoul précoce a préscolaire. Dat gi mer eis kuerz ee Sall ukucken. Hei si mer an engem typesche fréiere Précoce-Raum, Cycle I, wéi dat haut heescht, mat engem Rouraum fir d'Kanner. Wéi gesot, op der Kap hu mer och e Sportssall fir d'Kanner, mee deen awer och zu kulturellen Zwecker wäert gebraucht ginn. Da gi mer eis dat kuerz ukucken. Merci. Hei ass dann den Zougang zur Sportshal. Déi nach eng aner Faarf gehat. ass aus dem Uerschel. Gi mer eis elo nach déi fonkelnei Kiche vun der Maison Relais vun der Kap ukucken. Hei gëtt scho geschafft. Moien. Da komm. Nodeem dass mer déi nei Caper Schoul elo besicht hunn, si mer hei an der Rue Charles Risch, wou d'Kanner mat 3 Bussen ukommen an ofgeholl ginn. An zu gläicher Zäit maache mer do ënnen an der Rue du Kierm déi Strooss zou a Richtung vun zwou Sakgaassen, fir déi gréisstméiglech Sécherheet vun de Kanner ze gewährleeschten. A wann dat Ganzt Iech gefall huet, da reservéiert Iech elo scho wann ech gleeft den Samsden a Sonnden, 24 a 25 Oktober, wou mer eng Porte ouverte fir Iech alleguerten organiséieren. Villmools Merci. Net nëmmen op der Kap geet eng nei Schoul de 15 September a Betrib, mee och hei zu Mamer, den neie Précoce an der Rue François Trausch. De Moment sinn d'Aarbechten nach net ganz fäerdeg. Mir kënnen d'Gebai de Moment och net kucke goen, well de Buedem ass dëse leschte Weekend ganz versigelt ginn, sou dass een de Moment net kann drop trëppelen. Mee mir ginn Iech awer e klengen Abléck vun der Situatioun ronderëm. Hei sti mer hannert deem neie Précoce an Dir gesitt, dass mer hei mat engem groussen Héichtenënnerscheed ze dinn hunn, fir an déi Maison relais ze kommen, wat deen ale Précoce ass, deen ëmgebaut gëtt, mat der Maison relais, déi niewendrun ass an déi zu engem neie Gebai wäerten ëmfonctionnéiert ginn an den nächste Joren. Villmools Merci. Et war déi zweete Kéier wou d'Organisateuren de Mamer Nuetsmaart an d'Liewe geruff hunn. Och dëst Joer war et erëm eng Kéier en ganz groussen Erfolleg. house across town. Spacing by the telephone in a faded flannel gown. Asking for a miracle, hoping she's not right. Praying it's the weather that's kept him out all night. And the thunder rolls. And the thunder rolls. The thunder rolls and the lightning strikes. Another love grows cold on a sleepless night. As the storm blows on and out of control. Deep in her heart, the thunder rolls. Swinging by the window when he pulls into the light. She rushes out to hold him, thankful he's alive. But all the wind and rain, a strange new perfect blue. And the lightning flashes in her eyes, and he knows that she knows. And the thunder rolls. Oh, and the thunder rolls. The thunder rolls and the lightning strikes, and the love grows cold on the sleepless night. And the storm blows on out of control. Deep in her heart, the thunder rolls. Dat war eis Emissioun fir d'Rentrée 2015. Mir gesinn eis an zwou Wochen erëm. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.